Awe m'a entrega un carta na e presidente di Parlamento pa asina haci un peticion na minister di Enseñansa y Deporte, señor Endy Croes, pa e por haci e peticion na Departamento di Finanzas caminda mi por haya e documentonan na unda cu mi por mira e specificacion pa loke ta trata e aumento di 5.1 miyon pa loke ta subsidio y tambe e reduccion di 1.9 miyon pa loke ta e goederen en diensten pa cu su Ministerio di Enseñansa. E ta hopi dudoso, es decir, pasobra cada dia bo ta scucha for di mundo di enseñansa caminda cu nan mester a corta den nan presupuesto, specialmente riba nan school material y tambe cu e cosnan mas basico cu nan tin mester y leermiddelen, cosnan mas basico cu nan tin mester pa asina nan por duna un enseñansa di calidad, nan mester a haci un recorte den esaki. E minister inderdaad a bisa durante su declaracion den e reunion publico cu no a corta riba school ni leermiddelen, pero pa bo por haci bo trabou den un forma eficiente y den un forma veridico, bo mester ta dispone di e informacionnan corecto y no solamente un declaracion di un mandatario.